Suraj, bonzour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de l'interview du vendredi. Mo garanti ou pa pou koz Telecom zordi. Comment va la Makos? La Makos se porte très bien. Mo pa ti ena linpresion, ti ena enn konferans de pres, ou'nn rakont enn ta zafer, ou dir pa ti tro, tro bien avan. Bon, nou fer enn ti recap. Recap de seki inn pase depi 2018. Le 29 décembre de 2018, ti ena enn eleksion o nivo de la Makos, kot ti bizin elir enn nouvo chairman. Donk, j'ai été élu chairman de la Makos. Me, toutswit apre, donk, le 29 décembre, nou pa res gran zafer, nou rant an zanvie de 2019, se apartir de la ke tou koumanse. Alor, kom lakoutim ve, enn fwa ki le prezidan finn eli, e li bon ki nou fer resortir, ena bann manm komite osi se fer elir par Lasanble Zeneral. Donk, nou bizin rekonstitie le komite, donk lexekitif. Pou nou kapav rekonstitie lexekitif, nou oblize elir le prezidan. Enn fwa ki le prezidan eli, li vinn osi le prezidan di komite exekitif. Alor, nou premie rankont, nou rekonstitie le komite pou ki nou kapav koumans le travay. Donk, apartir de la, le travay finn koumanse e nou finn gagn plizier bann sekous, e sa bann sekous la finn vinn depi nou bann prop manm di komite, kot zot finn pa dakor ek, mo panse, plis eleksion. E zot, mo panse, se zot pa dakor parski zot nepli o sein de sa platform ki pran le desizion. Souvan mo tann sa, nou pa dakor apre eleksion, apre eleksion Makos e tou. Il y a jamais d'heureux. Ena dimoun dir, non, pa ti bizin sa, enn lot lekip ki vini. Souvan arive sa. La demokrasi bizin prime. Se sa le jeu, seki nou apel lezeleksion. Lezeleksion, li donn loportinite Lasanble Zeneral deside li ki dimoun ena anvi diriz lorganizasion. Si Lasanble Zeneral finn anvi elir mwa ou enn lot personn pou diriz lorganizasion, tan mie pou lorganizasion. La, nou tou nou ena enn responsabilite, seki nou apel kolektif, nou bizin aksepte sa desizion la e nou pou bizin al avek sa desizion la. Mem ti ena linpresion kelke tan de sela, kouma dir, ti ena lemond de la politik inn rantre mem otour de leleksion de la Makos. Enn ti group fer konferans de pres, lot ti group fer pou reponn. Ti ena enn zanr de, kouma dir, enpe enn sistem politik ki ti pe rant a linteryer de la Makos. A ma konesans, mwa, mo ti andeor. Mo pa ti prezidan de la Makos. Donk, mo ti enn pretandan, kouma dir, enn kandida pou vinn a sa pozision la. Me si politik ti pe zwe avan, mo pa okouran, me depi ki mwa mo'nn vini, lapolitik e les ONG, se de lemond diferan. Kan mo pe dir lapolitik, Suraj, mo dir le stil deleksion o nivo politik, ti ena canvassing, ti ena lekip adrwat, lekip agos, tousala. Wi, me sakenn so stil. Mwa, mo panse, dan Makos, toultan mo ti pans li koumsa, ou al dan Lasanble Zeneral, ou elir ou reprezantan kolegialman, san nou fer sa bann parti pri, klan, klik, klak, nou pa kone ki ankor fer. Mwa, mo toultan finn pran ki nou ena linite, nou elir enn lekip, la nou tou, enn fwa ki sa zwe demokratik la fini, nou revinn ansam, ansam nou tou, nou kapav ena bann diferans par rapor ek preferans sur la personn ou la personn ki va pran sa bann responsabilite la. Me enn fwa ki eleksion la fini, nou tou revinn ansam, nou travay. Se sa ki mo ti fer lapel kan mo ti eli, kan mo eli, mo dir, bon, nou fini fer lezeleksion, se di pase, nou met latet ansam, nou travay otour. Me personn pa met latet ansam, la nou trouve pa ti ena latet ansam, ti ena plis de remor, de grievance, kouma on dir. Kelke personn finn pa dakor avek, petet, le swa final. Le swa final de Lasanble Zeneral, me alafin nou bizin travay avek sa lekip ki finn et dirizan la. Mersi, mo kapav dir o sein de la Makos, ena de lekip. Pena okenn lekip, ena enn sel lekip. Se ou, ena enn sel fami, enn sel lider. Enn sel vre prezidan. Donk, li inportan seki ou pe dir. Ou ena enn sel prezidan, ou ena enn sel manm di komite, enn lekip, e ou ena enn sel Makos, ou ena enn lekip ki travay ansam dan lintere siprem de la Makos, sou le provizion de Makos Act, e li pran le desizion dan lintere so bann manm e nou fer avans lakoz pou ki lasosiete sivil sorti gagnan. Se sa le travay ki fo fer. Nou pa kapav perdi letan ek sa bann zafer. Eleksion, li pa enn issue dan Makos. Makos, issue, se le travay ki fo fer pou fasilite lavi aux gens, pou ki lasosiete sivil li ena enn lavwa, pou ki nou bann ONG, zot bann difikilte et retanti kot li bizin retanti, pou ki zot travay et rekoni e ki bann difikilte zot pe fer fas, zot kapav adres sa. Sa le travay. Se pa eleksion, nou pa kapav fer eleksion roule, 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 1 an, 2 an. Non, non, nou pa kapav res an perpetiel kanpagn sa bann dimoun ki ti kre sa. Me eski ou santi sa aktielman la, se fini. Se fini, na pli sa bann zafer la. Mintnan, se enn nouvo fason fer la Makos, sinp. Nou travay an armoni, kolegial, sakenn amenn so lide, nou get enn ti kout ki meyer pou lorganizasion la, nou al dan sa direksion la. Le problem, sete pa le Suraj Ray way of doing things. Petet ou fason fer lesanz, ou anvi kas inpe lansien sistem ki ti ena an plas. Wi, ti bizin kase. Ti ariv enn moman, ti bizin kase. Nou met sa dan perspektiv. Makos, se enn lorganizasion ki ena plis ki senk deseni, li fini existe depi 1970. Ok. Se enn lorganizasion, li fatige, li finn ena enn model dan lepase. Nou finn ena enn Makos Act, se pa enn ONG. Nou tou ena enn tandans krwar ki Makos ek enn lot ONG, li lamem soz. Non. Nou ena la Makos Act, ki enn Act of Parliament, e nou ena bann ONG ki anrezistre sou le Registration of Associations Act. Alor, se de zafer diferan, sa. Si nou ena de antite legal ki forme diferaman, e kouma dir, ou ena de fami diferan, sak fami ena so zanfan diferan, ou pa kapav vinn mem fami. Sof si ou marye de zanfan ladan. Sa, se enn lot zafer, wi, me li pa koumsa isi. Li bien kler, li bien distink, parski isi, Makos, li regroup sa bann lorganizasion la. Li pa form parti sa bann la. Li kree zisteman pou regroup sa bann dimoun la e fer antann lavwa. Me bann dimoun ki manm de la Makos, eli, non eli, zot fer parti d'enn ONG. Donk, li inpe bias sa. Setadir, mo manm d'enn ONG, mo prezidan, mo sekreter, mo vinn manm, ou dir mwa, me ki sa ONG la, li pa fer de la Makos, alor ki mwa mo fer de la Makos. Kouma kapav zer sa sitiasion la? Parski mwa, mo konn ou alatet d'enn ONG, mwa. Bien sir, mo explik ou li. Ou ena enn ONG. Enn ONG, se enn organizasion non gouvernmantal. Makos, so listorik, li pa koumans koumsa. Oparavan, Makos ti ena enn parent ministry. Donk, li ti ena enn, dan enn fason koze, enn patron. Si ou get dan Makos Act, ena enn zafer ki apel the patron. Enn ONG pena patron, li. Li ena enn rules of regulations ki register anba Registration of Associations. Isi, so whole, so birth, so creation, so setup diferan. Nou pena lot swa apar al get lantite legal ki Makos. Wi, se bann ONG ki ti vinn ansam pou fer kre sa. Me osi ti ena bann lezot lorganizasion ki ti kree par bann Act of Parliament ki ti vinn ansam ti kre sa. Me o debi, sete sou lezid di Minister de Sekirite Sosial. Me apre enn serten nonb dane, minister lav lame, bann ONG inn fini, enn pake inn defunct, enn pake bann corporate bodies inn dissolve, ouswa zot nepli pe existe kouma bizin existe. Me lobzektif de la Makos finn demere, inn reste, e so travay, se zisteman donn sa servis la. Pa finn ena sifizaman explikasion otour di fonksionnman de la Makos ek so obzektif. Nou finn toultan finn ena enn tandans krwar ki Makos sete avan enn lorgann di gouvernman. Parski li ti ena enn, les mo fini sa bout la. Klarifie sa. Li ti enn organn di gouvernman. Parski lontan ti ena enn zafer ki apel enn Social Welfare Commissioner, mo pa kone kouma li ti koumans sa, ki ti pe et le prezidan de la Makos, donk li ti the CEO. Donk, he was the big boss ki ti pe desinn polisi de la Makos avek so bann manm. Ou kapav, mo pa kone kouma sa ti pou fonksione, parski kan ou ti pe elir ou 20 dimoun, sa Social Welfare Commissioner la, alafin, ki ti pou vinn le prezidan. Me par laswit, Lasanble Zeneral finn pran bann desizion, finn dir, alon avoir nou prop prezidan. Se la ki sizion la pe koumanse tigit tigit, ofil dezane, Minister Sekirite Sosial koumans vinn pou li, ONG koumans realize ki li anvi enn lorgann ki pli obzektif, ki pli net e ki pli non gouvernmantal. Lezinflians pa pe vinn bon, parski dousman, dousman, Marcos finn koumans vinn lotorite an se ki sazi sosiete sivil pou li donn so lopinion objektivman e indepandaman de ninport ki stakeholder. Se la ki koumans ena enn distinksion ant seki nou apel the corporate body gouvernman, apre bann ONG. Me ou res touzour sou la gouvernans d'enn lalwa par di MACOSS Act. MACOSS Act, mintnan, li kler. Li donn ou, kouma dir, ou ti enn gagn indepandans, apre ou vinn enn repiblik. Donk, Moris, parey, non? Nou ti indepandan, nou ankor, nou vinn enn repiblik. Lerla, seki inn arive, nou koup tou le lien avek tou bann sa, me sof ki nou, nou anvi pou gard special status, nou gard nou koneksion avek Commonwealth. Donk, nou fer zis legally, nou al fer lapel kot lakour an Angleter laba, Privy Council. Enn sel zafer mo krwar nou fer. Sa osi, li pa obligatwar ki nou swiv sa. Me par respe, pou nou pa kas le sistem, nou kontigne swiv parski ena inflians tre for. ONG, seki inn arive o sein de la MACOSS, MACOSS inn vinn souverin. Nou pena okenn lot dimoun apart le board, apart le chairman. Donk, kouma li marse? Nou elir nou chairman, le chairman li vinn lapersonn ki diriz la MACOSS, parski se li ki elir par Lasanble Zeneral, the organ that elects you can tell you to go. So, se donk la ki li koumanse. E Lasanble Zeneral osi, li elir so bann manm di komite pou li travay avek sa chairman ki li, li deside la. Li pa donn sa lexekitif la, sa pouvwar la, pou ki li swazir so chairman. Se Lasanble Zeneral li swazir enn chairman. Lasanble Zeneral, an swazisan so chairman, li osi dir li get sa, sa chairman la, li pou osi le chairman de komite exekitif. Me li swazir enn komite exekitif, li dir li to travay ek sa chairman ki nou finn swazir la. Li bien distink, li bien kler, e kan nou get dan lapratik, dan la bonn gouvernans, se sa la souverennte de la MACOSS. Donk, no strings attached, MACOSS li fonksionn koumsa. Alor, nou ena nou chairman, lerla nou ena enn komite, e lerla kan nou fini konstitie, lerla nou elir le deputy, le vice e le trezorie. Apre, si ou trouve ena vacancy, Me MACOSS Act, kot li rantre? Ou pa pe reponn mo kestion. Kot, ou ena touzour sa MACOSS Act de 1970, sa ki avek nou. Enn lalwa, kouma li fonksione? This is an act of parliament. Enn moman, se enn bann parlmanter finn deside pou enact sa. Enn parlman finn enact. Kan lalwa la li enact, li pa kapav existe dan le vid. Toultan bizin ena kikenn ki donn enn sertenn inflians, enn sertenn lord pou ki bann zafer kontigne arive. Ena zis de fason fer. If it is an act of parliament ki enn zafer, par exanp, mo pa kone, Road Traffic Act, the minister is responsible pou bann zafer ladan. Me dan lalwa la, li kler, li fini met bann instans ladan. Alor, ou pou ena enn authority, ou pou ena enn chairperson, ou pou ena enn board of directors, li fini definir dan lalwa la. Lerla li lav lame, li ale li. Parey kouma isi, dan MACOSS Act, nou fini definir li klerman. Pou ena enn Konsey Siprem, Konsey Siprem la pou ena enn chairman, Konsey Siprem la pou ena enn lekip konpoze de otan personn pou ena enn komite exekitif, e sa Lasanble Zeneral la ki siprem. Donk, seki nou konpran dan MACOSS, once ki le bebe inn fini ne, nou donn li enn moman de sipor atraver Minister Sekirite Sosial ek sa Social Welfare Commissioner la. Enn fwa ki toddler la inn koumans konn marse, se mintnan Lasanble Zeneral ki vinn siprem e li pran sarz de lorganizasion. Mintnan, se li ki deside kouma li pou fer lorganizasion la roule, ki dimoun li anvi mete, kouma li bizin fonksione. Vwala, sa se mo konpreansion de la soz, kouma li ete valer di zour. Alor, azordi, li koumsa, nou ena enn MACOSS Act ki li tre efikas pou nou bann manm e pou lasosiete sivil. Me souvan, mo tann dir bizin sanze, bizin amenn amannman osi, mo krwar ou dir mwa, a lepok, fransman, nou pa ti fer la bonn lektir de sa akt la. Wi, toultan enn lalwa ena de trwa bann zafer bizin amande. Par exanp, mwa, mo pe fek dir ou, MACOSS nou pena enn Social Welfare Commissioner, nou ena enn chairperson. Lontan, nou ena sertenn bann pouvwar ki Osi, Lasanble Zeneral la ena, ek komite ena. Me selman Lasanble Zeneral, so pouvwar li siprem, komite so pouvwar li limited. Fode ki Lasanble donn li pouvwar la, e Lasanble so pouvwar se toultan done par chairperson, e la chairperson amenn sa dan komite. Donk, ena de, trwa ti fine tuning, de ou trwa, me pa ena gran demars pou met dan lalwa la. Ofet, lalwa la, li pa enn problem, parski lorganizasion la, li kontign roule, so eleksion fer, so management, so operasion depann de so objektif, so objektif li bien kler. Me finn ena enn revizion dan lalwa la, e sa revizion la, mo panse, li finn klarifie boukou bann zafer, e sa, li pe permet Makos fonksione. Ena boukou dimoun ki dir, "Oh, sa, sa, sa," me selman si ou gete ki zot lintere, Makos so vre problem ti arive, ki enn group dimoun ti pran Makos ti vini depi enn serten tan, e zot pa finn les Makos adapte avek letan. Alor, zot finn anvi fer sa vinn oper dan enn manier, san ki vreman zot dekonekte ek larealite, zot, ofet. E se sa ki finn amenn tou sa bann konfli la. Pa kapav ena bann kanpagn, pa bizin galoupe antie Moris, pran lalis, al rod dimoun, fer isi. Me wi, mo dir mwa lakanpagn, me sa se avan. Mwa, kan mo pou ale, nou pou ena enn Makos ki pou ena enn tranzision ant enn prezidan ek enn lot prezidan. Se sa mo rev. Nou pa gagn pran lager dan lasosiete sivil. Nou bizin kapav sifizaman miri pou ki nou kapav leg. Ou kone lontan, ou ti kapav res eli an permanans. Azordi, ou ena bann manda ki kapav pou al arete enn moman. Me lerla li bon, ou kone kan ou pe ale enn serten moman. Lerla enn lot dimoun kapav vini. Lontan, li ti konplike. Wi. Be ou manda inn koupe par Covid. Covid, wi. E si ou pou fer inpe poutine, poutine, pou dir sa, bon, mo pa'nn travay pandan 2 an, donn mwa ankor 2 an, parski nou pa'nn resi travay, oubien... Sa Lasanble ki deside, fransman, mo pa kapav. Non, me se ou ki pou kandida, se pa Lasanble. Donk, se alafin ou manda, ou pe ale, ou fek eli. Les mo travay, apre nou koz pou apre. Wi. Be ou la depi 2000, depi kan ou la, hein? Sa, sete mo premie manda la, mo dan deziem manda la. Ok? La, aster nou pe vini avek bann nouvo vizion, bann nouvo zafer. Me zisteman, ou perdi 2 an. Wi. Bann la pa'nn blam ou, dir, bon, nou ena Covid, me Covid la, dimoun ti kapav sorti, bon, tou bann ONG ofisiel, anrezistre, non ofisiel, ti pe donn manze adrwat, ti pe amenn zanfan lekol, ed bann fami ki ti ena lakaz, pena lakaz. Mo pa pran dan okenn polemik, me bann ONG ti lor terin, ou pe dir, ou pa'nn fer nanye. Non, mo pa dir mo pa'nn fer nanye. Nou fer boukou zafer, me li depan ki zafer nou fer, ki zafer nou pa'nn fer. Pou kapav reponn sa kestion la, ouswa pou klarifie bann dezinformasion, anou get li dan kontex Makos. Makos, dan enn fason kler, ki li fer? Premierman, li reprezant sa bann manm la, li fer advocacy. Si ou ena enn lalwa pe sanze, se pa enn lorganizasion li get, par exanp, avan, nou pran enn exanp, Children's Bill, Children's Bill, sete enn zafer ki bann ONG ti ena bann issue. Alor, Makos so travay, se asize, fer bann analiz, pran tou sa bann lopinion la, amenn tou dan enn platform, e met sa lor enn papie, soumet sa a lotorite. Sa se nou travay. Lot travay. Kan nou gagn Covid, ti pe bizin donn manze. Par exanp, sa ti vinn enn priorite enn moman, lasante, lizienn, manze, bann dimoun vilnerab, ti... Ledikasion osi. Wi, ledikasion. Makos so problem, se azir antan ki enn fasilitater. Par exanp, kan finn gagn bann problem WAP, nou finn ekrir let partou, nou finn telefonn kot bizin telefone, pou ki sa bann lorganizasion la gagn WAP, Work Access Permit, pou zot kapav sorti. Makos pou li sorti, li pa bizin nou, nou pou sorti. Nou pa pran, nou al donn manze koumsa, nou fasilit sa travay sa lorganizasion la, pou ki li kapav opere alabaz. Par exanp, mwa, antan ki prezidan de AHED, ONG, mo ti ena sa aktivite la, al donn manze, al get bann dimoun vilnerab, al get enn kout, nou pran risk laba. Me o nivo de la Makos, ki nou ti pe atann? Parski nou, kan nou ti pe, alepok, pe demann pou nou gagn bann fasilite e permi, etsetera, ti difisil. Alor, nou vinn ver la Makos, nou dir bannla, be, fer bann zafer pou nou. Donk, se sa nivo la ki nou travay. Makos, li donn servis so bann ONG, lorganizasion, an term de finansie, an term administratif, an term gouvernans, nou fer capacity building pou nou empower zot. Lot zafer ki nou fer, nou vinn enn intermedier ant nou bann manm ek le gouvernman, sirtou kan ena bidze vini la. Nou pa fer konsiltasion bidzeter. Nou travay, se nou al get tou sa bann ONG la, nou koz ar zot, pran zot lopinion, nou frame li dan enn fason, soumet sa o gouvernman. Si ou pou get MACOSS so propozision depi sa trwa dernie bann ane la, li preske lemem tematik ki nou finn amene. Nou pa kapav ena 50 propozision dan enn bidze, pa pou make sense. Me ou ena enn propozision, li bizin osi bien zistifie e soutenab. La, nou pran sa, nou met li dan bann tem, nou avoy sa lor gouvernman. Ou pa riske fer kopie-kole sa, ou dir, MACOSS pe vini, minis Padayachy dir, bon, lane dernie, ou demann mwa sa, lane prosenn, lane davan, ou demann mwa sa, lot lane, be, lane prosenn, mo pou trouv mem zafer. Ou'nn ranz enn lakaz, korek la? Ou fer enn lalis, mo bizin fer lapintir, mo bizin met sali, mo bizin met enn twa, et cetera. Mo vinn kot ou, ou sipoze ed mwa pou fer sa. Lane 1, mo'nn donn ou. Me lane 2, ou pa'nn donn mwa nanye. Ki mo fer? Mo pou fer kopi-kole, mo pena twa. Mo pou redir ou met twa. Mo pou redir ou met lapintir. Mo pou redir ou met sali. Wi, li pou kopi-kole, otan ki ou pa'nn regle problem la. Kan ti rann vit, Bill inn vinn enn Act. Nou pa pou dir rekopi-kole, dir ou met sa lalwa la vinn enn lalwa. Par kont, aster nou pou dir ou, be lalwa la, ena de trwa bann issue ki bizin adrese. Ou pe koz Children Act. MACOSS inn intimman lie a sa. E ena bann propozision ki zot inn fer dan lalwa la ki inn pase. Non, parski zot, ok, non, nou pa intimman lie. Par kont, MACOSS, li fer so propozision parey kouma boukou dimoun fer li. Selman nou propozision, li bien pran an kont boukou bann ONG zot lopinion. Kouma ou finn dir, e kouma mwa osi mo finn dir li, dan sa trwa lane ki finn pase la, MACOSS pa finn gagn lokazion. Ou kone kan ou ena pou fer bann propozision, fode ou kapav zwenn ou dimoun, fode bann dimoun kapav vinn ver ou, nou fer bann reynion, nou ti ena bann problem pou nou kapav fer sa, parski fizikman nou pa ti pe kapav zwenn. Me ti kapav fer li par Zoom, ti ena bann... Non, mais franchement, on a fait ça, on a fait beaucoup de bonnes choses comme ça. Nou finn anvoy nou bann papie. Me ou kone, the whole environment, ekosistem ki ete, sa se enn aktivite. Lot aktivite la, fizikman, ou ale ou zwenn, ou fer bann reynion ek bann lezot partner, me an mem tan, se to influence a policy. Nou pa kapav nek avoy enn let, li pou fini fer. Parey kouma kan mo pe dir ou, nou avoy bidze enn serten nonb de propozision. E pa neseserman minis la pou kapav fer, li depandan de enn seri bann variab ki li tousel kone ki so bann kontrint, pa nou. Nou nek nou la pou demande. Me once ki sa bann zafer boukliye la finn leve, ou enn fwa ou fer enn papie, ou fer bann swivi ki nou pa gagn lokazion fer. Mintnan, par kont, get kouma ou'nn sit sa lalwa la, ena enn de issues ki pe leve, ki nou panse bizin adrese. Alor, seki nou pou fer mintnan, nou pe fer deza, la nou pe fer enn lot travay, nou koumans asiz ar lalwa la, nou fer enn analiz, nou repas enn koudpegn, nou tcheke kot bann makadam la ete, pou bizin palie, armonize enn paragraf ek lot paragraf. Kifer avan ki diskit Bill la dan parlman, ou pa'nn pas ou pegn, ou pegn fin, ou'nn avoye sa, ki se swa o minister, o personn ki dan parlman, dan kote ou de kote de la sanm. On a fait notre travail. Mintnan, kouma toultan nou dir, get sa, kot nou ti virilan, sete enpe, ou konn nou listwar, enpe kom sindikalis kan lalwa travay ti pe vote. Laba, ti ena lot kalite mouvans. Enn akout ou dir, be Bill la pa'nn sirkile, papie la pa'nn vini, pa'nn gagn lokazion gagn komanter, ouswa gagn tro tigit letan pou gagn komanter. Li depan ki kalite langouman ena pou ki kalite travay nou fer o nivo, kouma nou dir, nou voice out. MACOSS, li enn lot dimansion de travay, li pa kouma sindika, nou fer li boukou pli, kapav dir li kalmeman, me boukou pli poze nou fer li. Enn lot fason travay sa. Donk, on a fait des propositions. Mintnan, kan lalwa la vinn vini, ena bann discrepancy, ouswa si ena bann zafer ki pa pe bien akorde. Sa se lerla vinn nou travay, lerla nou reekrir, nou pou anvoye mintnan. Lalwa, touzour li dan lame bann lezot dimoun, se bann la, nou bann reprezantan ki nou elir, se azot pou gete si vreman ena enn problem. Si Moris inn sign bann konvansion, si li trouve li align, tan mie, me si li trouve li pa align, sa bann mo la, li pa pe reflekte seki sipoze mete. Mo donn ou enn lot lexanp, C190, toulezour mo pe koze. Pou mo pa koz Children's Bill, ki mo pe koze, mo panse mo krwar nou tou pe konpran, nou pe koz lor sa problem de maryaz, laz, et cetera. Nou ena kanmem enn fason ki nou pe pans lor la ki bizin align. Me mo panse dan le dialog nou pou trouv solision ki pou bizin trouve. Parski kanmem pou amann enn lalwa, li pran osi otan letan ki bizin, me parfwa li kapav tro vit osi sa. Parey kouma dan C190, lalwa pe koz harassment, pe koz violence, nou konvansion finn vini, li pe koz aster, li koz violence ek harassment, lalwa li koz zis violence. Donk, bizin armonize, bizin petet azout sa mo la, ouswa definir de mo la. Sa, se enn lot nivo travay. Me le problem osi ete ki bann ONG, parfwa, zot pena lakonesans de sa bann zafer la. Zot pena teknik, lezenn teknik, teknisite. Zot ase bon dan enn serten kriter. Boukou bann ONG, zot fonksionn dan enn, Makos li ena enn panopli de bann organizasion. E defwa, li tre difisil pou nou travay dan bann kondision ki nou travay. Li bon ki nou kone, Makos, boukou dimoun i dir, "Wi, nou gagn larzan gouvernman." Me mo panse zot pa kone ki sa bidze nou gagn la, sa se pou pey lapey sa. Pou proze, nou pa gagn kas, nou. La, nou gagn boukou difikilte avek enn organizasion pou nou gagn nou bann grant. Nou finn gagn larzan lane dernie, nou gagn aster la. Si nou pa ti ena enn ti rezerv isi laba, ti be sa, mo kone nou fini ferm laport. Kouma ou sanz enpe sa limaz, kouma dir, ou dan lame di minister, kan ou bizin larzan, Pa totalman, pa totalman. Si ou pran le ka de, kouma ou dir, ONG, li pa gagn okenn grant. Zordi, ena enn zafer extrememan formidab, selman. Fode pa ki nou fer linpas lor la. Nou ena National Social Inclusion Foundation. NSIF. Si lontan li ti dezorganize, zordi li organize, ninport ki lorganizasion, si tou so bann credentials e tou so bann zafer gouvernans korek e li liste bien, li fer, kan bann la fer, kan gouvernman fer, ouswa NSIF fer enn apel a proze, si ou apply, ou gagn ou kas, kapav pere, si ou bidze korek. E la Makos so ka ti diferan, ena enn group bann lorganizasion, zot ti pe gagn bann grants. Sa bann grants la, li ti pe permet ou telefonn, kouran, delo, travayer, fer. Me nou bizin pran kont ki natir travay la finn sanze. Kan natir travay sanze, ou bizin ankor dimoun, get sa. Yer, nou pa ti ena otan demars pou fer sanz enn lalwa, ouswa fer donn bann, get sa, pa ti ena SDG, par exanp, lontan. Zordi, si mo bizin fer enn propozision lor kouma mo pou bizin monitor, eski nou pe meet bann targets la. Me mo pa krwar mo bann staff, zot ase prepare pou kapav fer sa. Zot pena formasion. Aster, si mo bizin form zot, me mo bizin enn bidze. Aster, si mo bizin enn profesionel pou fer le travay, mo bizin al rod enn profesionel. Eben, enn profesionel, kouma ou peye? Enn konsiltan, wi. Enn konsiltan, kouma ou peye? Me tousala, li enn rol ekosistem ki bizin sanze. Se sa ki mo pe dir, the challenge ki nou ena o nivo de la Makos, li bien diferan mintnan. E inn ariv enn ler pou nou oper Makos kouma enn real professional organization. Lontan, kan ou ti pe gagn larzan, ouswa kan ou ti pe depans ou bann kas, pa ti ena bel accountability, gouvernman inn donn ou enn kas, roule. Zordi non, sak sou ki gouvernman la pe donn ou, NSIF, premierman, ou bizin, ok, ou tann dir ou ena enn grant pou gagn 5 roupi, me ou bizin fer enn proze, enn bidze pou avoye pou kapav montre enn zistifikatif ki mo kapav depans sa 5 roupi ladan. Once ki ou fini prouv sa, ou bizin montre li bann papie, bann dokiman, bann zafer. Lerla, li pou demann ou kontra ou travayer, ki so pansion ou pe peye, montre mwa bil kouran, montre mwa bil telefonn, tousala ou bizin montre. Makos pa ti ena tousa, mo'nn erit pou koumans fer sa. Mo bann predeseser pa finn gagn sa bann sans la. Mwa, mo'nn gagn sa bann sans la. Lerla ki nou finn al organiz Makos enn fason, kot zordi nou bidze li korek, e tou le lane konsekitif, nou bidze odite par, nou kont odite korek, korek, san okenn problem. Me tou sa travay la, li demann enn formasion, li demann boukou expertiz dan sa bann domenn la, malgre li enn ti larzan. Me sa demann a se ki nou revwar the whole system of governance, accountability, ek fason ki nou fer le travay ek nou manage the whole business. Me, kan mo ekout bann ONG, Suraj, pe vinn de pli an pli difisil. Lontan, ti kapav al tap enn laport, tap enn laport, dir, "Nou pe fer sa proze la, si proze la interese", me mintnan, li vinn pli difisil, bizin fer tousala. Proze la, ki fer li vinn difisil? Le problem, li enn problem eternel, sa. Lavi pa kapav fasil tou zafer. Ou oblize sa, ou, Misie Leroi, ou pou donn mwa 100 roupi. Ou pa pou anvi kone kot mo'nn servi ou 100 roupi. De drwa ou anvi konn sa. Me sa donor la, mem ki li ena enn ti laboutik ouswa li enn extrememan gran biznes, li tir enn sertenn som larzan, li donn ou. Se enn kestion, premierman, li krwar dan ou lide, dan ou proze, parski li pe panse, wi, sa lorganizasion la, li pou al donn 100 dimoun manze. Li tir kas, li donn ou, ou pa fer nanye, me ou bizin fer enn proze, ou fer ou return, ou evaliasion, ou montre li ki linpak sa zafer la finn ena, lerla li pou kapav refinans ou. Me le problem ki finn arive dan lepase, finn ena boukou bann lorganizasion ki finn kree, finn pran kas, apre bann fond lorganizasion. Sa, enn ONG, li enn legal entity. Zordi li existe, ou donn li 10 milion. Anou dir li koumsa, mo expre mo dir enn gro sif. Ou donn li 10 milion. Lorganizasion la, li ale, dan enn an, li fond. Li dir, mo pe fer proze 5 an, be vwala, mo pe... Ou pa pe viz kelkenn la, non? Non, mo pran 10 milion. Me apre, dan enn an, de zan, li fond lorganizasion. Ki ou fer kas la? Kas la finn fond. Ou pou fer tracing, in law, kouma ou pou trace sa kas la? Me se enn lorganizasion non gouvernmantal. Li pena okenn bann lezot problem, li se pa tax, lot, montre. Erezman, e pou bann konpagni, e pou NCIF, e pou bann ONG, mintnan ena the whole system ki finn set up. E li tre inportan sa, parski nou bann benefisier, kanmem, laplipar ditan, se bann et imin, ouswa se li lanvironnman. Me nou ti pou anvi trouve kot linpak la pe fer. Si carbon emission, kan nou pran collective activity of all the NGOs, ki li finn ena enn linpak, ki nou trouv carbon emission inn bese, polision inn diminie, salte inn diminie, dimoun so kalite lavi pe ogmante, zanfan an difikilte pe al lekol, nou skolarizasion pe ogmante. A se moman la, nou koumans ena enn konfians ki travay la pe fer. Lontan, ti fer. Mintnan, seki pli inportan, ki linpak sa travay la pe fer, parski nou ena boukou bann target, zordi mo pe travay. Tou dimoun kolektivman, enn moman nou pou bizin sir dan 2030, nou meet the Sustainable Development Goals. Avan ti ena le Millennium Goals, ti ena zis wit, zordi ena 17. Aster sa 17 la, realite, bizin ena bann diferan target, bizin ena bann group, inn fer tou sa travay la. Donk, de zour an zour, bann zafer vinn pli siantifik, pli sistematik, me li boukou pli demanding. E nou oblize, antan ki bann ONG, bann serviter de la sosiete sivil, nou bizin kapav adere a sa bann prinsip fondamantal. Donk, ti ena bann formasion lontan. Bien sir. Ti fer sa dan bann lotel, ti fer sa dan ebene. Sa fer parti de sa capacity building and training ki ou pe remet larout oubien ou pe kontigne. En quoi ça va aider les ONG d'aujourd'hui? E kontinuite, e kontinie, oblize sa. Capacity building, oblize. Me selman, se mo pe redir ou so, get sa, mo ti pe konpoz Form 5, kan enn lepok, azordi, bann lezot zanfan pe konpoz Form 5. E pi lamem soz, lontan. Me res touzour Form 5. Li res Form 5, me seki ou pou get, seki the content. Content inn sanze. Zordi ki ou bizin montre bann ONG? Ena enn zafer pe koze social entrepreneurship. Al ouver enn kont pou enn ONG dan labank. Li tret ou kouma enn konpagni prive. Al pran enn abonnman pou telefonn. Ninport ki bann konpagni la, tret ou kouma enn konpagni. Me kot ou gagn ou reveni pou pey tousala? Me tousala, li demann enn management, enn fason organiz ou lorganizasion avek le realite di zour. Savedir, li vinn pli demanding. Ki formasion ou donn dimoun la? Kouma ou fer gouvernans? Kouma ou lir lalwa? Kouma bann, boukou dimoun lontan pa ti pe kone konstitision se siprem. Lalwa la, pa ti ena enn kod sivil laba, enn kod de prosedir sivil laba, enn kod de komers lot kote. Me ena enn MACOSS Act isi, ena enn Registration of Association Act, laba ena enn Trust Act, laba nou fer enn sosiete, laba nou fer enn partnership, laba nou, tousala dimoun la perdi li. La ou trap de organizasion, ou fer, ou asize, ou koz ar li, pa mars koumsa. Sa mem, tousala ena enn travay de fon bizin fer. Malerezman, les mo dir li direk, bien kler, enn moman lorganizasion la fonksione, apre enn moman, mo tann dir gran gran pandit inn vinn dan MACOSS, ki nek inn fer waya waya, pou vini, pou fer parey nek ki ete, me zot finn fer de sort ki finn gagn enn zar de vid. Sa, tou sa tapaz, tou sa lager la, se zis pou vinn asiz la, parey nek ki pou fer. Panse MACOSS gagn boukou vwayaz, me mwa dan mo regn, finn ena Covid, zisteman, pa gagn lokazion fer nanye, e mo kontan, lalwa finn amande, mintnan ou kapav fer ou reynion dan Zoom. Abe dir dimoun la dan Zoom, li pa pou vini aster. Li pa gagn letan. Vwayaze, li gagn letan. Donk, se kwa? Se enn kestion de fierte? Par rapor a? Ki fer zot anvi vwayaze, zot pa anvi asiz la pandan enn er-d-tan avek enn Zoom. Alon met sa koumsa. Alon met sa koumsa. Se lanatir imin. Tou dimoun, li kontan benefisie enn sertenn bann fasilite ouswa bann zafer ki li paret interesan. Get sa, li vre, mo pou dir, mo pe donn twa enn training al Angleter, to vini. Apre mo vinn fer training la dan Zoom. Pa parey sa. Se lanatir imin. Me si nou gete dan lot kote, li tre inportan ki dimoun la vwayaze osi. Me kan to vwayaze, kan to retourne, form to dimoun, amenn dosie, fer lorganizasion la progrese. Se sa ki pa finn ena. Et enn pe mwin egois, se sa ou pe dir? Non, nou bizin accountable, se sa le mo, nou bizin accountable. Ou'nn al dan enn formasion, mo'nn avoy ou enn formasion lor, Ninport kwa. Ale, ninport kwa, par exanp, hein, sekirite alimanter. Li inportan sa. Ou'nn ale, ou'nn vini. Ou finn aprann enn seri zafer. Me ki ou devwar mintnan, Marcos? Ou ale, ou al montre bann lorganizasion ki pe travay dan sa bann kreno la, quelles sont les nouvelles technologies, quelles sont les nouvelles choses ki zot bizin devlope pou ki zot kapav cope avek bann sanzman ki ete ek bann demann dozordwi. Me si ou pran sa, met sa dan enn tirwar, ouswa ou'nn ale, ou'nn fer piknik, ou'nn vini. Me lerla, li pa serve the purpose. Apre sa zafer ki dan Marcos, kouma dir toultan, manm komite bizin ale, lot la bizin ale, manm travay dan gran konpagni bizin ale, gran, gran deklarasion. Ou kone konbien dimoun isi finn vinn Marcos? Mo ti anvi kone sa bann prezidan la, me ki lorganizasion zot reprezant? Sooraj, li reprezant AHED, tcheke dan Google. Sooraj, li reprezant Autonomous Trade Union Federation. Sooraj, li reprezant NTUC. Sooraj, li reprezant Telecommunication Employees and Staff Association. Mo organizasion ena 12 bann ane, seki nou apel AHED, li ena enn website, nou anplwaye dimoun, nou ena enn biro, nou pe travay. Kot pou twa bann prezidan la? Mo kapav sit enn deryer lot, de trwa non la. Kot to lorganizasion? Ki lorganizasion to reprezante? Ena enn vinn politisien, be leres la kot zot ete? Le donneur de leçon. Me ki zot ti pe vinn fer isi? Zot ti vini, zot travay dan lintere sa bann lorganizasion la? Non, mwa mo krwar ki zot fer seki zot kapav dan zot lepok. E res laba dan lepok. Pa donn leson. Sooraj Ray, so lekip, nou ena bann vre organizasion, pa bann PO Box. Nou vinn travay, nou vinn fer avans lakoz, nou fer ki sa SDG la bouze, e nou anvi ki vreman, kan gouvernman pe pran enn policy decision, sa policy decision la, li desann, li al at the grassroots, e ena enn pon, ena enn koneksion pou ki sa dimoun ki oba de lesel la, vreman li benefisie sa. Ou ale, ou al fer de trwa slogan, de trwa lamars, de trwa, li pa dan le fon, li pa ede. Pou show, pou galeri, li tre bien. Se pou sa ki ena dimoun ti bann exper, fer boukou bann show, koze, kriye, devan, devan. Non, nou pou fer le de mintnan. Nou pou montre kouma bien inportan ou amenn enn amannman, par exanp, pou fer dimoun gagn telefonn dan enn pri non komersial ouswa subsidized. Li inportan ki ou donn kouran enn ONG dan enn pri subsidized. Li inportan ki ou donn enn ONG sa zafer ki nou apel ti pe gagn lontan pou bann travayer, kapav pey enn lapey minimum wage, enn ONG pa kapav peye. Li bizin ena enn sertenn larzan pou ki li kapav soutenir. Me si ou ena otan ONG pou nanye, ouswa bann ONG ki pa kone kouma pou explike. Se sa le problem ki nou gagn dan Marcos. Si ou permet, nou al o deziem pwin dan ou program. La, nou pe koz enpe gouvernans, best practices. Setadir, ou ena lintansion kontigne met lord? Nou fini met lord. Lord inn fini. Zordi, li bon osi, mo dir li. Lontan, Marcos, enn dimoun, li kapav pey kotite pandan 5 an, li manm mem. Li pe poz kandida, li vinn prezidan piblik. Mo pa kone, pa prezidan, mo pa konn sa, hein. Mo retir sa. Li kapav vinn prezidan de fason, se sa plito. Me li pa koumsa, lalwa kler, ou bizin pou pey ou kotite pou kapav vinn enn manm, ou ena bann kriter, ou bizin existe kom enn lorganizasion, ou ena bann komite regilie pou fer, ou pe fer bann travay lor terin, ou bizin existe vreman. Tou sa bann dokiman la, kan dimande, pena. Nek vini pey kas kom enn let a lapos, sa nominal fee la pou fer lorganizasion fonksione. Kan ou vini, kan dimann ou, ou kalandriye aktivite, ou pena. Kan dimann ou, pe demann ou account pou de bann ane, audited, pena. Me kouma nou pou organize? Ou apre lor la, ou pa pe pey kotite. Zordi, les mo dir li ki tou sa tigit, tigit. Nou ena enn sinkantenn lorganizasion ki vreman compliant. Mo pena okenn problem pou dir li sa. Nou prefer travay ek tigit, but nou travay bien, ki mo ena 5000 lorganizasion, se pa 100, me nou travay mal. Me le bien est que mintnan, aster tou sa bann lorganizasion la, ki ti deza manm, enn bon parti pe anvi regilarize, nou pe ouver laport pou regilariz zot tou, pou ki nou kapav ena enn meyer reprezantativite. Ou fek dir bann mankman, bann manm ki anvi, ki ti la dan lepase. Se pa enn okazion pou fer enn nouvo batch de training, montre zot kouma fer, parski ou vinn enn ONG, madam la, plis, ou misie la, plis interese donn manze, ou pe dir li enn kont odite, parski li pe tir, zeneralman, tir sa dan so pos, nou koumans dan pos osi, parey kan nou la, ONG, ou pa al panse ki enn zour misie Sooraj Ray pou dir, be, odit mwa, mo ena se kat dipin dan boulanzri, mo bizin amenn li, wi. Wi, me Kan demann li enn kont odite, li sa, li vinn konplik so lavi. Non, li pa vinn konplik so lavi. Mo explik ou kouma kapav fer sa travay la fasil. Marcos so rol sa. La, nou pou fer, nou pe al, mo pe donn ou dan enn fason ki nou pou fer. De, trwa ti zafer. Ou kone ena lalwa ki apel Data Protection Act. Bann ONG, zot fer kolekt de done pou bann benefisier. Sa bann la, parfwa, zot pa pe kone kouma pou tret sa bann done la, kouma kolekte sa done la, kouma detrir sa done la. Kan ou vinn enn data protection, ou process li, et cetera, et cetera. Nou pou vinn ek enn formasion kontini pandan enn serten tan, nou pou trap tou nou bann organizasion, nou pou fer enn formasion bien spesifik, ki vedir data protection, kouma li aplike, ki ou bizin fer. Lefinans, boukou lorganizasion pa konn fer zot sinp return avoy registrar. Nou pe fer formasion pou bann la, nou ena enn kalandriye ki mintnan nou etablir li bien. Tou lorganizasion pou benefisie enn profon, enn konesans korek de kouma fer ou kont, e nou pou donn zot sa fasilite pou al fer lodit la. Gete, anou ret serye. Ou anvi dres ou soulie, al get enn kontab. Si ou anvi fer ou kont, al get enn exper kontab. Pa perdi letan drwat gos, toutan. Wi, me kan ou dir mwa, nou pou fasilite li, peyman. Se sa ki li ser, li ser enn exper kontab, li extrememan ser. Non, nou fer matematik, nou gete. Nou pou, ena de zafer, ena apel fer li enn fason pro bono, kado, ouswa subsidize, ouswa nou, nou rekrit enn profesionel, enn exper, enn kontab kalifie, nou met li la, to program se fer kont pou tou sa bann organizasion la. Bann organizasion ki manm de la MACOSS. Selman manm. Me bann leres ki anvi koste, ki anvi vini. Kan ou anvi rantre, ou abay, ou rantre, nou donn. Me zot pa pou ena sa o depar, parski zot pa dan sa liniver kot tou ete la. Non, avek lexperyans, nou pe kone aster tigit tigit, kisannla ki ena volonte. Apar tou bann manm, hein, apar tou bann manm, mo ena lintansion al get lezot, parski mo inpe etone kan ou dir dan konferans de pres, be, kan ou al get le minis de Finans, ena 50 lorganizasion, ou rant ladan, alor ki ti bizin et lavwa de la sosiete sivil. Me mo donn ou enn lexanp bien konkre. Resaman, enn institision finn invit nou pou vinn diskit lor enn zafer ki apel resers. Par exanp, resers. Ena trwa, kat lorganizasion pe asize, apre ena amenn nou. Mo get sa trwa, kat lorganizasion, bien rapid pou zot. Me dan tou partou, partou, zot kontan asize sa bann la. Alor, zot pe reprezant lasosiete sivil. Mo demann li, ki to fer? Li fer zis sa, li. To fer A, kouma to kapav reprezant lasosiete sivil? To charter ki dir twa? You are just an NGO, you're not even a, gete la, sindika li kler, ena federasion, ena konfederasion. Li, li reprezant limem li. Selman li pe koz pou mwa li, li pe koz pou AHED li. E AHED, mo lorganizasion zame gagn invitasion pou al laba li. Aster kan Marcos finn ale, mwa pou mo koze, mo bizin pran permision. Twa, me mo tousel, mo reprezant 100, twa to reprezant zis to tousel. Li, nou pran li, konpran li koumsa. Sa bann institision inn ariv enn ler pou zot konpran. Nou pou fer konpran. Li pran letan sa. Ki you can't speak to 100 people. Si mwa mo bizin koz ek antie Moris, akoz sa mo eli et Premie Minis. Mo koz ar Premie Minis la, atraver so bann emiser. Li fasil. Akoz sa nou zwenn minis finans, enn sel, si mo ti koz ek tou so ofisie, kouma mo ti pou ale? Me li osi pou li, li bizin konpran. Li pran le propozision de boukou bann ONG, me li bizin enn kontak korek ar Marcos, pou ki Marcos kapav donn li. Sak lane nou pe dir li exak ki pe bizin. Nou pa fer popilis, nou pe dir ou vre, le vre problem kan nou al lor terin, li pena dimoun pou fer so kont, li pe gagn problem pou pey kouran. So operasion pa pe marse, zot fini pran operasion. So board li pe gagn, li pa kone, ou pe koz good governance, good governance, pa kone ki vedir governance, aster good, ou vedir best practices, li pa pe konpran ki apel best practices, me tou sa travay la se formasion. Me se sa ki NCIF osi pa ti pe konpran ki Marcos fer. Se bann travay ki pran letan e li demann boukou resours ek bann profesionel. Me 50 an inn pase, plis ki 50 an inn pase. Be, mo pa pou kapav reponn pou mo panse, bon, get sa. Mo panse bann kamarad la, dan lepase, tou bann manm ki finn gagne, bann prezidan ki finn gagne, zot inn fer seki zot kapav. Nou ena bann moman kot nou ena bann kritik pou serten bann zafer, me soyons honnêtes, zot pa kapav ki pa finn fer nanye dan sa lorganizasion la. Zot finn ena enn gran kontribision. Sakenn ena so kontribision, se sa. Non, mwa, mo dir zot ena enn gran kontribision pou amenn lorganizasion la isi. Okontrer, nou bizin remersie zot pou zot travay. Me kot zot perdi linflians? Me lakritik, se normal. Koman? Kot zot perdi linflians? Zot ti bizin pli inflian apre. Non, nou pa perdi linflians, me li vinn fasil kan ou ena enn travay ki inn donn ou fer. Mwa, mo enn linstitision, mo kone kot mo sorti, mwa. Mo dir ou, mo pe anvi enn lopinion lor tel domenn. Mo pa kapav donn ou. Ki mo fer? Mwa, mo bizin papie la, mo bizin lopinion la. If you are not able to give, ou pans pe ena, mo pena staff, mo pena kas, mo pena profesionel, mo pa konn fer li, mo pa gagn letan. Be enn kout, de kout, trwa kout, li aret fatig ou. Lerla ki nou koumans perdi linflians. Al dan komite bor dite, perdi letan la. Sa non. Enn zafer ou bizin konpran. Enn prezidan, li pa kapav gagn letan al dan tou sa komite la. Li bizin konn prepar so bann dimoun, avoy so bann dimoun, e tou dimoun koz ek enn sel lalign. Get sa. Nou vizion ti inportan, nou mision ti inportan, nou bann valer ti inportan, nou kod detik ti inportan. Pa ti ena, pa ti bien defini, ti ena, me sak prezidan vini, mo ena linpresion, si ou get sa bann logo la mem, sakenn ti pe vini, ti azout enn ti laker ar li. Nou bizin ena enn personality ki pa bouze, li bizin fix, li bizin kler, li bizin defini. Nou vizion li bien defini, pran nou 2 an. Nou fer nou mision, nou met nou bann valer, valer pa ti ena, nou la, nou redefinir li. Li ti la kelkepar, me li pa ti bien vizib, fize. Nou fiz li lor enn papie, mintnan li vizib. Aster ki nou travay fer? Ou bizin vann sa bann zafer. Tan ki ou bann manm, be nou fer enn diary, aster ou pou trouve dan diary la, nou met nou vizion, nou mision, e bann manm kontan. Nou koumans fer bann formasion lor kont, zot pe kontan. Aster kan nou pe fer bann aktivite, nou pa fer klik, klan, klak, nou apel tou. Nou tipti la, nou pe kapav fer li. Be nou pou grandi, nou pe grandi tigit par tigit. E sa, kan nou pe grandi, nou pou grandi dan enn disiplinn ek lezotorite, ek bann stakeholder. Zot, si zot anvi travay ek enn organizasion disipline, ki accountable, ki kredib e ki kapav rann ou lapel. Me kan ou rankont inpe sa bann, sa trwa, ou pran enn ka, sa trwa lorganizasion la, kan ou fini diskite, ou exchange, ou pa'nn resi koz ar bann la, dir, be vini, ou ena lexperyans, vini, vini, vini. Bann malin la, zot ena zot obzektif. Apre kan nou pe poz kestion, be zot anvi, mo donn enn lexanp klasik, de zafer ki dimoun koze. Professionnalisation du secteur des ONG. Sa depi lontan, mo, depi 10 an, osi, non? Osi. Deziem, li pe dir nou bizin kree enn sekter. Bien kontan. Kouma to kree sekter la? Then I ask the question. Eski ou realize kan nou koz ONG egal a CSO, NPO, nou ale la, not for profit organization, la, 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 la. Taler mo dir, ena trust. Par exanp, dan Makos, ou pa kapav pran, nou pa pran trust isi. Me selman bann trust rantre. Aster dan trust ki konn legal, ena tou kalite trust sa. Ena profitable, not profitable, charity, whatever, whatever, what trust. Me lakel to pran, donk ki to ek trust, so, seki nou apel so kondision, pa Ena lalwa ki rezir sa mintnan. Me li pa rant dan nou sa, me pourtan nou ti la. Sindika, to ena to bann zafer, to apel laba. Relizion, to ena to bann zafer. Bizin tousala kone, tousala kont dan NGO sipozeman. Tousala se bann lorganizasion non gouvernmantal, me de lorganizasion pa nenport kot inn sorti, inn vini, pe deklar, pe reprezant 12 000 lorganizasion. Mo dir, se pa zis 12 000. Anba Companies Act, ena bann charities, ena bann trusts, ena bann sosiete, ena bann partners, ena bann voluntary organizations. How do you do about all this? Kan ou pe koze, kouma ou legalize? Ou pe ena 50 lalwa eparpiye, ou pe anvi met enn nouvo lalwa, ou pran tou. Fode ou pa konpran lalwa mem, non, pou fer sa. Parski bizin konpran ziridiksion sa pei la. Alor, sa li inportan ki Makos fer zot konpran sa. Kan nou koumans explik sa bann zafer la, zot koumans perdi net, total perd pedal. Zot pe dir, non, me se pou koze, nou pa, nou pe ale. Me se konsern resers pou sa pei la. Enn resers, par exanp, si mo pe fer lor bann children with difficulty. Si resers la pe finanse par Leta, si resers la pe finanse par bann donor, anou gagn bann rezilta pou lepei, pa pou soutir enn lorganizasion. Alor, se pou sa ki nou dir kouma bann institision koze, koz ek Makos, parski Makos sel lorganizasion dan Moris ki li klerman dan so obzektif, ki so travay, se lavwa de lasosiete sivil. Ou kapav donn mwa enn ONG ki ou kone, si pa seki nou apel the corporate body, ki pas par parlman, donn mwa enn ki ena vokasion de Makos. Zero dan Moris. Me il est grand temps ki nou rekonet Makos as. Se pa zis par koze dan National Platform of NGOs ki li pou make sense. Tou sa bann instans internasional la, kan zot travay, zot travay ar Makos. Lerla, ou pou trouve galoupe, zot pou rod bann ONG atraver Makos. Alor, il est très important ki nou, o nivo de la Makos, nou fer de sort ki vreman nou vinn lavwa de lasosiete sivil. Kan sa bann lorganizasion la, so pas atraver Makos, be parfwa li kapav trouv enn ONG ki pe travay bien lor terin, me li pa manm ar ou. Donk, li dir, be, ena sa laba, be kifer li pa ar ou? Ou kapav explike, oubien, ou si ou al tap laport lot misie la, dir, me vini, vini, parski ena bann institision interese avek travay ki to pe fer, me selman, malerezman, to pa manm de la MACOSS. Fode pa ki oubliye, ena boukou lorganizasion inn pas par MACOSS, inn fini, kouma dir, inn pran bann zafer, inn ale. Ena boukou sa, boukou nou gete koumsa. Mwa, dan mo tipti rengn 2 an, 3 an, mo fini get sinema la. Sa se enn. Deziem, parfwa, vreman, ena bann lorganizasion, zot telman bien organize, zot telman pe bien fer, zot pa bizin enn lavwa pou zot. Parski li baz par obzektif, sa. Enn ONG, li pa fer 100 kiksoz, li kapav pe focus, par exanp, focus dan fer tretman dese. Me vreman, li bon. Aster, li, li pe travay ek enn konpagni prive, ouswa konpagni prive la, li ena enn problem dan so lorganizasion, ki li anvi adrese. Atraver so bann travayer, atraver so bann volonter, atraver so bann stakeholders, zot met enn lorganizasion dibout. Zot pe finans li, zot. Mo pe toultan pe koz le ka de boukou bann foundation, zot, kot zot gagn kas? Enn ONG kapav match ar zot, ou trouv enn foundation bizin vinn asiz la, enn foundation pe gagn kas depi enn sit, parey kouma MACOSS, kouma lezot, ou trouv sa normal, non? Be li pe gagn biro, li pe pey enn travayer 100 000 roupi lapey, li korek li. Enn ONG kapav peye. Ena boukou rezonnman deryer. Ena ONG pa anvi vinn la. Ena ONG zot pa mem kone. Ena ONG inn trouv telman move zafer dan zournal, et cetera, zot pa kone, pa bizin vini, pa bizin vini. Ena dimoun pa kone eski bizin vinn la pou al laba. Enn sif, enn plas kot gagn kas. Konbien organizasion anrezistre? 500, 600 organizasion, mem 400. Me kot bann lezot la ete? Zot pa mem okouran. Me savedir zot pa pe mem gagn sa bann kas la laba. Me tousala fer ki nou ena enn problem fondamantal. Se MACOSS pou koze, kan nou pou koumans koze, nou oblize go to the fundamentals. The fundamentals means we address the law first. Ki sa bann organizasion la? Alon definir lezorganizasion. Alon definir le principe de bonne gouvernance and the governance. Alon definir e explike seki savedir accountability. Alon definir zot obzektif klerman. Ena boukou lorganizasion, fer enn lorganizasion, simin kase kot mwa, mo pou fer aranz simin, nou pe fer social work. Kan ariv 4 an, 5 an, li la, li realize, li pe donn leson bann zanfan ki ti pe bizin sipor akademik, bann zanfan mizer. Me li pa ti ena so obzektif sa. So obzektif dir A, li pe fer B, li pou al dimann larzan pou lot la. Se sa tou lemal, se sa tou lemal ki ena dan bann ONG? Non, ena boukou, pa lemal sa. Se linkonpreansion de teknisite de tou sa sistem lanvironnman la e sa ekosistem ki nou ena la. Nou pena personn o nivo de Leta ki vini, vinn dir konbien lorganizasion, konbien ONG ki vini, inn dir, get sa, enn ONG, li anrezistre laba, enn trust vedir sa, enn charity vedir sa. Nou pa konpran mem tou sa, nou nwaye, nou perdi. Me kan ou fini nwaye, ou fini perdi, me kan ou pou gagn lokazion regroup oumem bien, ki vedir enn organisation? We organize, and we organize around ideas, people, and the objects we organize. If we are not able to organize ourselves properly, ebe, ou pou res eparpiye, ou pou kontign al dan tou direksion. Ek lot zafer, sa zafer parfwa, mwa, mo fer, aster mo zanfan bizin kontigne. Aster mo lot so ti zanfan pou kontigne. It's not that way an organization function. Either you become a company properly, ou al fer charity, ou rant dan Companies Act, ouswa ou fer enn NGO, ou fonksionn, kouma enn komite fonksione. Ou apel bann ONG, toultan mem figir vini. Me dan to ONG, pena personn apar twa. To pena enn board twa, to pena trwa kat kamarad ladan twa, toultan to mem ki koze, toultan to mem ki vini. Wi, parski mo sipoze ki bann ONG la, se bann striktir plis ou mwin familial. Pa neseserman, ena, me ena non, ena kamarad, ena, mo pa kone kouma li fonksione, me ena, li konplex sa. Nou pa kapav fer enn sekter, kouma mo ti pe dir, li konplex. Donk, ou bann relasion ki avek bann stakeholders, ou dir li dan ou core program, se le katriem pwin, li pou enn lapier santral, le santral de sa training la, parski si ou pa kapav explik sa, sa nouvo ONG ki koumanse la, ki si met obzektif, li pe al repar sime, alafin 5 an, li pe donn dezene, peti dezene, li pe fer ledikasion, li bizin kontab, li bizin redevab, li bizin fer so kont odite. Le core problem, li pou koumans par la. Tou sa bann lorganizasion ki vinn la, dan MACOSS, ti pe fer enn ta sinema. Mo kapav sit non. Get enn tipe depi kan zot pe prezan, depi asiz zot lorganizasion. Mo pa pou koz pou sertin dimoun la, mo pou koz direk la. Al gete. Si depi 25 bann ane, to mem to ankor alatet sa bann lorganizasion, to pe ankor vinn la. Enn zour, pa kapav ena 75 an, li pa ankor pran retret la, hein. Li pe kontign roule. To ena lenerzi. Me se enn swa. Se enn swa osi. To ena lenerzi, me to fer plas pou bann zenn. Kan mo pe dir twa, be, vreman, dimoun pou ale ena enn program lor zenes, li pena li. Avoy mwa enn dimoun ki kapav reprezant bann madam. Li pena li. But you can't be your own self. An organization means a group of people. You can't organize around your own self. Savedir mwa, I, me and myself. Donk, le problem, se pa sa. Le problem, mo pe redir li, konplex. MACOSS pa so problem al rant dan zafer enn lorganizasion intern ki li fer. Nou, seki nou pe demande, a se ki an gran e an larz, tou bann problematik ki ena dan lasosiete, nou pe anvi adrese dan enn fason kolektif, me streamline. Lerla ou kapav fonksione. Si Covid vini, tou dimoun anvi al done ansam. Covid vini, tou dimoun bizin partaz mask. Covid vini, apre kan Covid fini, seki ou fer, sa ou abandonn manze? Nou koumans, pa ti ena enn kamarad fek desede Savatern, dan lesid. Wi, dan lesid, Vikram. Kisannla ti konn sa piti la, pa ti kone komie manze li pe done, komie so lekor lavi li done. Sa ki apel travay sosial. Li pa vinn dimann personn nanye, li vinn lager dan MACOSS, li fer so travay so leker, li ale, tou dimoun zordi regret sa dimoun la. Ki vremem seki li fer, li mean business. Abe sa kalite bann lorganizasion la ki MACOSS nou pe bizin, bann dimoun la nou pe bizin. Alor MACOSS li vreman, get sa, ou pe dir mwa, ena pe plante. Ena 10 pe plante legim. Me nou pa pe travay ek enn, nou pe travay ek lot. Me problematik la, li pou parey, li kan nou pe adres enn so problem, nou adres tou nou. Se sa extraordiner ki MACOSS. Parski enn de kote, ou pe pran li grassroots. Setadir, azordi, demin, li kone bizin kandida, me sa lekip ki la depi 20 an, 30 an, ki zame inn fer sa enn rol parey, pou pli difisil ki sa ki ou koumans avek an zero la. Non, dabor. E ki rol sa batiman ki ena dan Ebene la pou ena dan sa? Ah, gran rol sa. MACOSS, so Parski batiman. Dan konferans de pres, ou trankil lor la, pa koz ditou, ki apel ditou. Quel est le rôle de ce bâtiment de MACOSS la? Sa batiman la, li ena enn gran rol. Batiman la ti fer avek enn objektif pou fer enn learning center. Wi. Enn learning center, se zisteman li tou seki ou fek rakont, ou anvi kone, se kouma nou build the capacity of our people, kouma nou donn zot sa servis la. E lide zeneral, mo panse dan lepase, ki zordi, kan mo anvi kone ki ete sa, mo pa tro kone ki ete. Me lide zeneral, seki mo konpran atraver de trwa ti bout papie, seki nou ti anvi vinn enn regional, dan larezion Losean Indien, enn sant par excellence pou nou donn bann formasion e pou nou kadre nou bann ONG. Me la, li enn batiman, problem la vinn koumsa, li pa enn zafer sa. Mo pa konn proze la kouma ete exak, parski mo pa'nn trouv li. Si mo pe fer erer, ti a bon kikenn amenn montre mwa li kouma li ete proze la bien. Alor, le problem se ki, premie, ou bizin enn plas. Donk, nou gagn terin, nou gagn batiman, bizin monte, batiman la pankor konple. Kan bann dimoun, samem ou'nn bien dir, ti bizin fer kanpagn, al pe kolmat enn ti zafer isi, pe fer enn bel gran foto, inn tire, li fini rant andan, gete batiman la, li pa pre. Kouma ou donn kour? Kouma ou bann staff asize? Kot bann la pou asize? Kouma mo bann manm vini? Twalet kase, nanye pankor fer, laba miray pe grene, lot. Tou sa bann zafer. Li enn elefan blan? Elefan blan, li pa ete. Me kanmem, li enn batiman ki li demann a et konplete. Wi, li pa itilizab la. Fode li konplete, me li demann larzan. Sa larzan ki nou gagne o nivo di minister la, li pa finans sa, li. Me, à ma connaissance, ti ena bann fon ki sorti de deor. Eski pa kapav Non, ena, erezman gagne, me ena enn tigit kas ki nou isi, nou fer demars, nou fer gagne, nou garde. La, nou travay pe fer laba, si ou ale la. La, nou pe final. Andan ou ti vinn ankor, nanye pa pe arive. We are working the organization inside properly, ena bann kontrakter pe travay. Lerla, la, ou pe dir sa, mo fer enn lapel. Mo dir bann minisipalite, vinn donn nou enn koudme pou defris inpe devan, donn nou enn akse, enn lantre properly, fer nou bann zafer, be si zot pa kapav donn nou kado, ouswa vinn donn nou par charite. Ou kapav pran inpe bann ONG la, fer zot kontribie imennman, parski enn kanpagn de netwayaz, li kapav pas devan, koumans devan ou laport. Mersi pou sizesion. Sirtou sa bann lorganizasion ki toultan pe lager dan MACOSS, pe fer enn ta zafer la. Mo ti pou kontan, se vinn donn enn tipe kas ki nou kapav grandi. Me osi, enn samdi, ou kapav pran, ou abitie fer enn kanpagn de netwayaz, plant fler osi. Ou fer letour Arsenal, eski bann pie ou ti plante la, Bien sir, ah, ben wi, vinn zoli, hein, vinn zoli, bien sir, vinn zoli. Wi. Ou pou trouve, apartir mintnan, tou bann proze ki nou finn pa'nn kapav fer serten moman pou bann rezon, avek Covid ek lezot problem, la nou ena enn kalandriye bien defini. La mo kapav dir ou, par exanp, le 8, mo pou dir ou, nou pe zwenn bann zanfan liniversite UTM. Ena enn proze ki ti pe fer avek MACOSS, ti apel sa CLEN. Nou, nou pe anvi aster al enn lot nivo ek sa proze la, parski nou inn realize ki sa bann zanfan la, zot plis al dan ONG pou gagn ti bout papie ki vreman travay ek rant dan le vif du sujet. Nou ena anvi, atraver sa proze ki nou pe vinn la, al koumans koz avek sa bann zanfan la. Donk, nou pran mo lorganizasion mem, par exanp, nou ena boukou zanfan finn vini, me nou trouve ki zot vini zis pou gagn zot credit, zot gagn ti papie, misie, sign sa papie la, nou pou gagn pran sa, non. Nou ena anvi mintnan vreman fer zot konpran ki sosial, parski nou ena enn mank terib de zenn dan sa lemond la. E tou ONG pe fer fas lemem problem, zot bizin dimoun pou travay, vinn fer training. Kan enn zanfan liniversite al fer enn formasion dan enn konpagni, gran zafer. Kan sa zanfan la dan enn ONG, li ena enn prezize. Alor, nou anvi fer sa zanfan la konpran ki bann ONG, li nepli sa. Se pou sa nou, nou pe anvi form nou bann ONG bien. Nou ena anvi enn travay bien kler, close avek liniversite la, pou ki nou, zot pa kone, par exanp, vreman kouma enn ONG fonksione. Nou anvi ena sa proximite la avek sa enn stakeholder la, parski sa kantite zelev la, sur enn serten nomb dane, nou pou ena boukou travay ki kapav fer. Donk, enn aktivite pe koumans ek sa bann la. Lot aktivite, zisteman, li pou enn gro forum ki nou pou fer ek nou bann manm biento, pou ki nou pou esey konpran ek zot si tou sa dimoun resi desinn nou vizion, nou mision, nou valer. Zot pou osi kapav desinn ki sime nou bizin pran pou zwenn zot obzektif. Donk, nou pou zwenn tou nou bann manm pou ena enn diskision ar zot, pou gete ki bann priorite ki zot anvi fer. E zot finn fini koumans vinn ver nou pou donn nou zot bann priorite, e nou tre alekout, nou pe fer nou bann ti lalis e ensesaman nou pou ena enn reynion, gran reynion, gran forma kot ou pou invite, kot nou pou ena enn diskision lor sa topik la. Enn fwa ki nou fini kristaliz tou sa bann lide la dan enn fason bien sistematik, obzektif, lerla nou kone, be bon, vwala, apartir 2023, petet, ouswa dan sa prosenn 6 mwa la, nou pou fer sa, nou pou fer sa, nou pou fer sa. Me li bizin al dan lakontinite, nou pa pou fer bann proze once-off, once-off, perdi letan. Parski li a long alenn, sa, seki sikse la, li kapav pa interese ar proze a long alenn, li dir, bon, arete sa, nou al dan lot direksion, mo anvi bato la al dan sa direksion la. Mo dakor avek ou, me selman le problem pou sa dimoun la, seki pou ete, si proze la li bien fer o debi mem, li pou gagn inpe difikilte pou li demarke totalman. Li pou anvi ki li al dan sa lalinn la. Me nou pou kree zisteman sa sitiasion la, pou ki bann proze la bien defini, e telman ena enn demann sur le, ah ben, pa bliye, nou pou kontigne et ONG deryer nou. Nou pou kontigne konn koze laba osi. Si ou pou pran lot sime, nou pou dir ou, be, ou pe pran move sime. Be lerla Lasanble Zeneral ava deside ki dimoun ki bizin met laba. Pei li koumsa, ou met ou pou dirize, be ariv enn moman, lepep pa satisfe, li dir ou, be ale nou met enn lot. Parski ariv enn moman, Lasanble Zeneral li siprem, li ena anvi ou donn li sa. Me tan ki li pa ti kone, ou donn li enn zafer, li pa pe kone ki li sa. Enn fwa ki Lasanble Zeneral, bann manm bien, se sa, sa nou gard zot dan lobskirite. Si ou koumans, ou dan Lasanble Zeneral ki averti, be lerla, kan komite la pou fonksione, pou kone, be sa ki ou pe fer. Zisteman, pe koz komite, ou'nn dir enn nou bann konba se gender parity. Bien sûr. Mo'nn poz ou lakestion, mo repoz ou lakestion, ena zis kat madam lor 20. Me mo krwar parity la, ou ena ankor sis pou akote, pou bizin tir sis misie. Non. Se ankor pli difisil. Me kan ou ti dan sindika, ou ti poz mwa sa kestion la. Mo rapel sa. Ti ava asize laba dan, mo ti ankor dan CITU. Ki mo ti dir? Mo ti dir, e li aplik parey pou bann ONG. Kan ena enn sistem demokratik, premie zafer, bann madam bizin montre zot volonte, zot bann lanbision ek zot willingness pou rant dan lorganizasion. Alor, zot bizin koumans dan zot prop ONG, kelkepar pou zot vinn isi. Savedir, premie travay bizin koumans dan sa bann ONG la, kot pli boukou madam bizin o sant, rant dan zot komite exekitif. Deziem zafer, ou bizin fer ki kan poz kandida isi, olie ou vini oumem, kouma mo dir, ou toukout oumem, toukout oumem, anvoy enn madam, anvoy enn tifi. Lerla ki bann dimoun la pou elir ou, kan ou elir ou, li pa kouma dir pick and choose, me get ki mwa mo pe dir ou, ou ena enn posibilite ki apel bann co-opted members. Sa, parey kouma dan gouvernman, enn sistem best loser. Seki nou pe pans pou fer, nou pe pans pou donn pli boukou dimoun posibilite, kan il s'agit ki bann dimoun ki pou defann lakoz de gender, swa bann madam. Ou se bann dimoun, kouma dir, si ou mank enn dimoun dan, mo pa kone, proteksion, sekirite routier. Wi, be nou pou pran madam. Parski madam si kapav fer sa. Alor, premie problem fondamantal ki nou gagne, se boukou madam mem pa rod vini. Sa, enn zafer ki bizin adrese dan lefon, e mo panse atraver ledikasion ek enn kanpagn de sansibilizasion korek, nou pou kapav arive ankouraz pli boukou zenn, pli boukou madam pou rant dan larenn la. Nou kone dan eleksion vilazwaz, 2-1, eski posib Marcos kapav fer li 2-1 o term de bann kandidatir? Li pou difisil, non, li pou difisil pou Marcos al kot enn organizasion, li dir li, get sa, ou bizin avoy enn kandida madam. Ça se fait pas dans la démocratie. On peut pas le faire. Petet nou kapav degaz enn santiman dan sa direksion, tre bien. Me ariv enn moman, se le swa pou demer pou sa ONG la, ki sa bizin anvoye. E à la lumière de sa kandidatir. Donc, l'équation est insolvable, quoi. Petet dan letan, kan pou ena bann madam ki interese. Li pe solve, get kouma li pe solve, e li pou solve. Me sa, ninport ki nou fer, toultan sosiete finn roule par bann madam. Lakaz touzour pe roule par madam. Bann konpagni pe roule par bann madam. Lindistri sikriyer finn roule par bann madam. Lindistri textil finn roule par bann madam. Anou pa fer labstraksion lor sa. Met kat dimoun dan parlman, c'est une bonne chose. Me lekonomi la, kouma li sa? Seki bizin, se bizin empower tou sa bann madam la. Apre, nou zom ki bizin kree sa plas la. Se pa nek an 10 an nou pou met, anou dir, si nou dir ena 20 manm komite, 10, 10 madam, 10 misie, li pou marse. Me non, li bizin ena enn parite dan enn fason kot fode bann madam la vini, finn ena bann kandida madam dan Marcos pou vinn a la plas de chairman. Me si Lasanble Zeneral la pa'nn resi elir ou. Me malerezman, nou pa pou al vote parski ou enn madam, parski ou andikape, parski ou enn zenn, parski ou enn vie, parski ou apel Souradire. Non, nou vote par rapor ki proze ou pe vini, mo panse, par ou konpetans ki ou degaze, e par la persepsion ki dimoun la ena de la personn e de so kapasite antan ki enn profesionel ou enn dimoun angaze dan le domenn. Alor, mo panse ki ena enn travay de fon ki pe fer. Nou koumans enn travay de fon resaman. Li vre ki mo bann predeseser finn bizin fer bann travay, mo pa pou deny sa mem. Me nou pe anvi fer li dan enn lot dimansion kot vreman li ena linpak. Lontan mo ti koz sa mo la taler la, linpak. Si ou pe fer enn travay, li pa pe fer linpak dan lasosiete, be li pa pe retanti bien dan zorey bann dimoun. E kan li pa retanti, zot pa trouv linportans sa aspe la, sa konsep la. Otan ki bann la koumans konpran li, lerla ki nou pou ena ankor plis bann mouvans pou bann madam. Lalwa egalite, equal pay, inn vini par bann madam. Ford, enn gran konpagni kouma Ford, finn bizin rekile. De trwa madam dir, mo koud Marokin, to koud Marokin, mo gagn lape, to gagn lape. Se sa ti koumanse. Me zordi, get parite la kot finn vini. Be, Marcos, politik, vilaz, li pou vinn parey. Politik, li enn lot departman, sa nou pa ladan, parski ena lot kalite zafer. Non, mo ti dir, wi, lapolitik, setadir li bizin alesan, enn pozision dan Marcos, enn madam li kit so lakaz. Les mo met sa dan enn perspektiv korek. Boukou reynion ti pe fer tanto. Kit ou travay. Madam kan li kit so travay, sorry. E al travay lakaz, hein. Boukou madam depi zordi bizin lakaz al kwi, al kontigne get so zanfan, okip so mari, okip so lakaz, ainsi de suite. Ou krwar 4 er edmi pou vinn dan enn komite, premierman, kitfwa, ou pa ankor ena problem stigmatizasion, so mari pou dir, "Be, to fer letan 4 er edmi, 5 er." Li problem sa. Donk, ena enn whole thing sa, nou pa kapav nek dir, figure, figure, figure. Zordi, Zoom, li permet sa bann madam la vinn pli aktif. Get lavantaz zordi teknolozi. Donk, anou pran lavantaz sa bann zouti la, pou ki sa bann madam la kapav vinn pli aktif sur le front line. Lerla pou ena bann sanzman. Nou pa pou vini avek enn zafer, enn sel kout 50-50, 75-25. Non, li pou vinn dan letan, gradielman, me li pe vini sirman. E mo tre, tre konfian ki biento, dan nou sosiete, kan nou koz laparite, li vreman pou mean quelque chose. Parski kan ariv enn moman, nou get dan bann pos de responsabilite, nou pou trouve ki lerla, bann misie pa pe fer ase plas pou bann madam. Fode zot pou ale. Dernie kestion, Surajay. Ou'nn kritik lapres dan konferans de pres, dir nou ki nou misreport bann zafer. Wi, wi. Eski ou pou ena enn inite de kominikasion ki pou met an plas, enn lekip, bann profesionel pou fer kominike? Nou pa pou ena sa nivo la, nou pa pou ena sa nivo la pou le moman. Enn selil de kominikasion? Me definitivman, nou pou sey kominike. Non. Li inportan ki nou kominike bien. Nou kominike dan enn konferans de pres. Me o vol, kan ou pe pran li, se ou persepsion e ou bann fason ki ou pe. Get sa, lapres, li ena enn ti kolonn pou li donn nou. Konbien li pou donn nou ladan? Alor, nou, seki nou pou fer, li vre ki li koute, nou pe investi deza dan nou bann ekipman enn tipe, nou pe ena enpe bann dimoun ki nou pe sey pran, enn ou de, me nou pa pou kapav pran, mo pa pou kapav pey ou, misie Leroy. Mo pou bizin pran enn zenn ki fek kit liniversite. Me li pa pou ena lexperyans. Me li pena plim, malerezman, li pa pou ena laplim. Alor, nou pe esey avek le mwayin de bor, me omwin zordi social media e apre kouma bann kamarad kouma ou, fransman, mo bizin remersie ou, parski depi mo koumans mo parkour dan sindika, ou ti toultan finn pran lapenn vinn donn nou enn lavwa, e se enn gran travay ki ou'nn fer, e mo kapav gras ek ou, e lafwa mo rantre, mo rechek, mo dir, mo trouve Leroy ti pe vinn pran mo bann interview. Li fer nou plezir, parski se pa zis enn interview sa. Se nou gagn lokazion donn nou lide, partaz nou vizion e fer de sort ki nou amenn nou blok dan lasosiete. Me si toultan nou pou ekout mem dimoun, me bann dimoun kouma mwa, ki ena komie ankor pa pe gagn lavwa? Parski li koute sa lakominikasion, li ser. Alor, pou ena bann big buzz, ou bizin ena big budget. Me nou, dan nou ti mwayin ki nou ena, nou pe pran de trwa zenn, nou pe koumanse, me enn zafer ki mo panse, lekri res. Donk, on va prepare nou ti kominike bien, nou pou kominik li bien, ki nou bann manm de lapres. Ou pou pran bann iniversiter, bann zanfan ki finn zwenn, ki... Pa neseserman iniversite, me on va pran le zenn ki ena lanvi pe fer zournalis, ki anvi ekrir, nou organize. Me dan sa bann ONG la, pena bann dimoun ki... Bann... Me zot fer fas mem problem. Toultan dan lagazet, ou pou trouv toultan sertenn lorganizasion mem ki paret. Se pa parski mo panse zournal la li anvi bann la paret. Se parski sa bann lorganizasion ena le mwayin pou fer li paret. Leres, ale, enn lot lexanp reel sa. Si mwa, mo abit Lamitie, mo pou met enn konferans de pres. Konbien pou vini dan Lamitie? Personn. Mo dir ou personn. Personn pa pou vini. Kapav ou pran motosiklet, ou pou roul enn kout, me ou pa trouv boukou pou vini. Se enn problem kan nou koz de zournalism zordi. Me ou ena Makos isi. Eski ou kapav... Vwala le rol ki RLC pou zwe. Nou pou vinn sa, nou pe prepar nou plas kot bann manm pou kapav mintnan vinn laba. Mo panse pou bann zournalis osi, li pou vinn fasil, zot pou ena bann plas, zot pou vini, zot pou et bien akeyi dan enn lankadreman korek, parking pena problem, e li pa lwin depi zot sal de redaksion, ouswa isi mem nou pou organize kot bann ONG kapav vinn fer zot konferans de pres. Li pou save zot letan, nou pou organiz seki bizin organize pou zot an term resepsion, hein. Zot fer tou zot depans. Ou pou lwe sa, oubien? Nou gete, nou pou get modalite. Petet enn nominal thing, zis pou nou kouran delo, telefonn, whatever. Me mo panse, si ou enn manm, ou bizin kapav benefisie sertenn fasilite. Parski nou, the return, se kan sosiete la pou sanze. Kan pou ena bann linpak, kan ena lalwa pou amande dan lintere bann dimoun vilnerab, bann dimoun pov, zot vant pe ranpli, pena manze. La nou obzektif, nou permet li vinn koumsa pou nou. Sa sourir la ki nou permet. Donk, se enn nouvo pol, setadir ki isi, kot nou ete zordi, dan kelke semenn, mo kapav trouv enn ONG pe fer enn konferans de pres. An tou ka, pa dan kelke semenn, me tre biento, the concept is already ready, e nou pou fer de sort ki nou pou al dan sa direksion la. Parski nou anvi donn sipor nou bann ONG, fer zot konferans de pres, fer to kont bien, konpran ki vedir to gouvernans, konpran ki vedir gender, konpran lalwa kouma fonksionne. Nou anvi empower zot properly, pou ki zot vreman kapav organize dan enn lot dimansion. Fason ki zot opere, zot mete tou sa zour la, sete bien, me on peut faire mieux, parski kan ou pa pou fer mie, ou pa pou kapav tap on the benefits ki bann donors ena. Parski zordi, ena enn konpetision extraordiner pou larzan. Ena enn konpetision extraordiner kan bann donors anvi ou proze pli zoli. Me pou fer tou sa la, pou nou isi, ou pe al galop maraton, me ou pe al galop 10 met. Ou bizin kapav prepar ou pou galop maraton. Parski travay ONG, se long haleine sa. E so rezilta, li pran letan pou vini. Parski kan enn dimoun mizer, ou pe koumans ed li. Par exanp, enn dimoun, enn squatter. Li kapav pran 5 an, 6 an pou gagn rezilta konkre. Enn dimoun ki dan ladrog, pa dan enn zour pou fer li sorti, hein. Mem ledikasion, se enn proze lor 13 an. Donk, ou trouve la, devlopman dirab, letan, soutenabilite de proze, kouma ou depanse, e se di, kouma dir, ou gagn loan, enn sel kou, ou pran tou, ou depans enn sel kou, dan kou, apre la, koumsa, seki inn ariv dan RLC, dimoun inn fini fer seki soz, fini pou la vinn kolmate, pintire. Eski ou kapav itiliz sa batiman la? Non. Bien pa pe kapav. Ou pe gagn so, lavwa pe perdi, pena lekran korek, rezo pa bon, delo pa pe vini. Enn problem tou sa la. Me tou sa bizin organize. Wi, ena enn komite pe travay lor la, ena enn special committee. Wi. Ena misie Yesaya Sanasi, enn zenn garson ki nou prezant li la, nou fer la vis-prezidan, wi. C'est lui qui sera, qui est la personne pour les projets. Ena enn lekip, li pe travay avek bann dimoun e li desinn enn konsep proper ki RLC, dousman, dousman, an priorite, an faz, li devlop seki bizin devlope. Ou ti pe koz Sustainable Development Goal, ena lekolozi, lanvironnman, eski pou servi bann materio reitilizab, se inpe a la mod mintnan. Definitivman, tou reuse, sa. Sa pa nou pe amenn enn polisi o nivo de la Marcos. Kan nou koze, nou bizin walk the talk, ase boutey plastik, ase gaspiyaz. Donk, noumem, nou pou, li difisil sa, nou pou sey set. Parski, par exanp, dan mwa mo ONG, nou objektif devlopman dirab, nou pe netway landrwa, nou pa pe servi plastik, nou pe servi papie, be, isi, petet, on pourra faire mieux aussi. Voilà. Suraj Ray, mersi boukou. Bon kouraz, mo kapav dir. Mersi boukou.